Miya Hejamara Community Hall nogo BJP rokni bwkhaktwi rignai bangmani panda songchajakha. O pandao achomsa samung sitra tangnairok bai chopropjagwi BJP neta Mongol Debbarma tei koktwma thumnai Kamal Kanti Tripura belaino sak dukhu manwi GB sakham nogo sogwimani. Yagulo tini paithago thangwi sogwikha horni jorao montri borok nang Sukla Charan Noatia. Obai khlaino sakmangrok bahai tabuk jora abono cherwi nainani bagwi thangwi sogwikha koktwma thumnai Kamal Kanti Tripura. Tabuk teisa twrwk twrwk sak khamkha, obo haino mangpili kasawi phaikha tei BJP neta Mongol Debbarma tabuk bo belaino sak dukhu manjak, obo haino belaino uanama singcha patimung, o patimungno rwgwi montri Sukla Charan tamo sakha khwnainai di chini North East ni mangpili o. Tabuk prai 7ta bajai tongo. Ang tini o Udaipur Matarbari o Prime Minister bo Matarbari mondir abo inauguration khlai phaio. Abo program paiwi oro GB o phai sokpaikha. Oro phaimani karon hwnkha khe koyek din ang Tripura o kwrwi, miya sarikono ang Guwahati ni sokpaio. Ayongo Bodoland BTR ni election campaign o thangmani. Miya phuru no ang khnakha, chini khoroksa Tiprasani bisingo koktwma thumnai ba sangbadik hai khe ba media chini takhuk Komol Kanti Tripura bo aro Hejamara bo kaisa program ni bagwi aro bodoi news coverage khainani bagwi thangkha na, hinkhe aro borok themanang rok bai attack khlaijak kha, hinkhe loge loge no bo aro GB o phai sokpaijak Sarek GB o. Bono khnaui no tini bo jehetu tabuk jora mankha ba, hai hwnwi uansugwi bono naina hwnwi phai sokpaijak oro GB hospital o. So bo bai bo malaikha. Tei bini loge chini agini IPFT ni kwcham adong, tabuk tabuk doi borok BJP khlai tongmana. Tei bo bahaino oro GB Trauma Center o no admit wngjak. Tei Komol Kanti no naina hwnwi phaimani, karon media wngkha, borok wngkha chini society ni kaisa backbone hwnwi mano, chini dophani kaisa backbone. Borokni bisingtwino Tiprasa jara koktwma thumnai media, borokni bisingtwino chini dophani bororok sichao, borokni bisingtwino chini dophani bororok kuna kanini hoite koktwma mano, tei podriporni digio chini society ni bagwi belai most important media rok. Tei borok nijini bohokni bagwi samung tanglaio. O jagao rajnitik bai rajnitikni naislai laimungo kwcharma jagao kwlaiwi bo tini obo hai khe ahoto wngkha, serious, tamo hini injury wngkha, bo tabuk doctor ni treatment o choli tongo. Ang obono, bono nainani bagwi tei bini poribar bai kha bacharnani bagwi hai hwnwi uansugwi no phaimani ta oro GB hospital o.